Ateueh nama keumaslahatan nyang diciptakan lé neugara. Keumaslahatan nyang diciptakan lé neugara hana bertentangan dengan aturan Al-Quran dan hadis, maka itulah syar'i. Nyan jeuet keu syar'i. Na muphom, na muphom? Bèk hana meu'oh, bèk hana meu'oh syar'i. Ipeugah lé neugara watèe pakai Honda pakai helm, helm raya nyan. Nyan wajéb pakai nyoe. Karena nyan keumaslahatan. Keumaslahatan. Ipeugah lé neugara meunyoe pakai Honda beuna kaca pion. Nyan wajéb pakai. Karena nyan keumaslahatan. Nak di taeu goe likot, bèk mupo teuh. Keumaslahatan. Ya. Wajéb taat. Ada nama ka tapiléh? Keupeue tapiléh? Lagèe jinoe peumeurintah geutanyoe Jokowi Dodo. Ha, nyan soe piléh? Tanyoe piléh. Ipiléh lé gob sama cit. Nyang peunteng ka meunang. Ya, dipiléh lé rakyat. Di saat ka meunang wajéb taat. Nah, wajéb taat. Apabila ketentuan hukumnya tidak bertentangan dengan Al-Quran dan hadis. Ka muphom? Mai peugah lé pemerintah, wajéb bagi pegawai negeri sipil nyang wanita wajéb pakai celana. Nyan lawan. Meusti peugah peraturan lé negara, pegawai sipil wanita wajéb pakai celana. Nyan wajéb lawan, kon wajéb taat. Wajéb lawan, karena aturan yang diciptakan melanggar dengan hukum Allah dan hukum Rasul. Tapi aturan yang dipeugét untuk kemaslahatan yang tidak melanggar aturan Allah dan Rasul wajéb taat. Contoh pakai helm, pakai kaca pion. Ka ya? Beuna SIM tanyoe meuhonda. Nyan aturan kemaslahatan. Ya. Bèk jak ba honda lé ureueng pungo. Ya. Pakai peugah beuna SIM. Ya si awak polisi, iba honda lé ureueng pungo. Ya, jadi maka beuna SIM. SIM ka hai teubiet keu ureueng pungo. Hai teubiet. Ya. Sabab watèe peugét SIM kan dikonsultasi, baik eu pungo pada teubiet SIM. Tilakèe honda na SIM keuh? Hana, piôh lé. Kita ya honda hana rela. Mai jak weng abon. Alah jak weng nyan hanjeuet ba lé aneuk miet. Payah ba nyang ka 17 thôn. Ma hana aneuk miet 17 thôn, tasaba. Taolah ilèe beuna ilèe. Bèk gadôh lahan awak rayeuk peuraja. Nyoe gadôh ba honda lé aneuk miet, tanyoe ka rayeuk gadôh lahan. Ya. Wal mahjur alaih bis safihi kasabi, dan bermula mahjur alaih dengan sebab safih itu seperti si sabi. Nyoe ka jeulaih kan? Mahjur alaih ngon sebab safih jih. Safih nyoe ureueng memubazirkan harta. Nyan safih keuh. Hai mat, hana ureueng tireh jaroe. Pot bungong, pot bungong pi geubloe. Hana meuteupeu pi geubloe tu. Nyan safih. Ureueng bloe pot bungong safih. Pot bungong plôk-plôk cèk kan jeuet. Jadi nyan mubazir harta. Lah taeu lam rumoh rimong lam rumoh, cagèe lam rumoh, na teupeu-teupeu lam rumoh tu. Dibantai-bantai ulat lom. Ha, nyan safih. Safih. Kursi nyang ka na gohlom brôk ka tabloe kursi laén. Tireh jaroe tu, eh? Ha, tireh jaroe. Bajèe nyang ka na gohlom brôk ka tabloe bajèe laén. Sehingga bajèe tu meulat-lat sagoe nyoe, meulat-lat sagoe jih. Kali teuk bajèe tu. Nyan tamong lam kategori safih. Nyan saban surah lagèe sabi. Safih cukup le ureueng safih. Sangkira jih masyarakat Aceh dan masyarakat dunia geuikot gaya ulama, hana payah mita péng. Geuikot gaya udeb ulama, hana payah mita péng. Ataupun alat pun geumita, hana abéh geupajoh. Nyoe pakon han sép péng? Karena gaya udeb kon gaya udeb ulama. Gaya udeb Eropa. Gaya udeb Eropa, iboh lam pinggan kuk jak. Inoe pajoh beuôt, tam. Ideh beuôt, tam. Ideh beuôt, tam. Dua boh. Gaya udeb ulama kiban, boh bu saboh pinggan, eungkot tan pajoh ngon sira. Troh. Ha. Maka hana payah le that péng nyang meunan udeb. Hana, Teungku. Sigoe-goe ngon tempe. Jadi geupeugah lé Abu Serambi Aceh, watée lheueh tsunami. Watée lheueh tsunami ureuëng meungungsi mandum bak dayah Serambi Aceh watée nyan. Jadi peue geupeugah lé Abu Serambi Aceh? Watée teungoh meungungsi nyan ureuëng pajoh bu, bu kan jak theun pingan. Ha, watée lam meungungsi nyan, watée lheueh tsunami. Ba pingan atong nyan, icok bu lé awak bak dapu bu, bak iboh saboh bruk. Itiek eungkôt masen sikrek, thap itiek eungkôt masen sikrek. Keudeh ju. Buak eungkôt masen sikrek, thap keudeh. Abéh bu, hana nyang tinggai bu. Malah na nyang lakée tamah lom. Padahai eungkôt masen sikrek. Geukheun teuk lé Abu Serambi Aceh, "Alah meusangkira lagée nyan tapajoh bu, hana gabuek teuh tajak cok péng bank tameukat. Hana gabuek teuh tajak meukat, hana gabuek teuh tajak hareukat. Meumada siuroe mita untuk pajoh sigoe minggu." Tapi pakon jih han seb-seb payah tameukat uroe-uroe malam, tamita péng uroe-uroe malam, karena kon meunan cara pajoh. Ya, ya? Ya, kiban cara pajoh? Gulée pliek, gulée reubong, eungkôt masen, sie manok, fa manok, boh pisang, apel, iduek ikeue. Pajoh sama, takalkulasi sama. Tapajoh bu sikrek eungkôt masen, saboh ayan. Tapajoh bu kuah pliek juga saboh ayan. Sama surah jih.